Mesdames et messieurs, chers membres, j'espère que vous avez bien démarré cette nouvelle année, une année qui sera sans doute encore marquée par le coronavirus. Il n'a hélas pas encore disparu, même si les marchés financiers ont salué ces dernières semaines les annonces d'un prochain vaccin. Il n'en reste pas moins que sur le plan social et économique, nous allons devoir faire face à une période de turbulence et d'incertitude. Il va de soi que la santé de chacune et de chacun d'entre vous, nos collaboratrices et collaborateurs, ainsi que nos assurés, reste au centre de nos préoccupations. En tant que responsable de caisse de pension, vous êtes sans doute actuellement confrontés à diverses questions d'ordre stratégique et opérationnel. C'est donc dans un contexte très particulier que je vous souhaite, en ce début d'année, un franc succès, beaucoup de ténacité, de la patience et avant toute chose une bonne santé. Vu la situation actuelle, notre système de prévoyance, financé par capitalisation, est confronté à des défis importants. En tant qu'association professionnelle indépendante, la ZIP apporte sa contribution dans la recherche de solutions au niveau politique, tout en vous soutenant dans votre travail quotidien au moyen d'outils axés sur la pratique. Certes, les conditions actuelles ainsi que l'environnement de taux bas ne nous facilitent pas la vie. S'il est indéniable qu'elle renforce le besoin de réforme dans le deuxième pilier, elle ne le menace toutefois pas dans ses fondements. Il est d'ailleurs salutaire que l'agenda socio-politique de la Suisse soit en ce moment surtout marqué par le débat sur l'aménagement de notre prévoyance vieillesse. Compte tenu de l'évolution démographique et des contraintes économiques, il est nécessaire de prendre des mesures visant à stabiliser l'AVS et la prévoyance professionnelle. Dans le cadre de ces débats, notre rôle est de souligner encore et encore les atouts du deuxième pilier. À force de diffuser en permanence des nouvelles sur une évolution soi-disant négative dans ce domaine, on en vient à occulter ses points forts, et cela nourrit l'incertitude des assurés. Nous devons à nouveau insister sur le fait que les caisses de pension se sont toujours acquittées de leurs tâches, même dans un environnement difficile, et qu'elles sont prêtes à relever les défis qui se posent à elles. Elles doivent être fières de leurs résultats, tout en refusant d'être systématiquement mises à contribution dès qu'un problème social, environnemental ou économique apparaît. Les caisses de pension ne sont pas responsables, par exemple, des différences existant entre le montant des prestations de la LPP versées aux femmes et celles versées aux hommes, un thème souvent évoqué. Ces différences s'expliquent soit par une problématique sérieuse d'inégalité salariale, soit par un parcours professionnel jalonné d'interruptions momentanées ou définitives de l'activité lucrative, ou du fait que de nombreuses femmes travaillent à temps partiel. En résumé, les écarts de rente entre les femmes et les hommes de l'actuelle génération de retraités sont dus, dans une large mesure, à leur trajectoire professionnelle. Dans la prévoyance professionnelle obligatoire, le système appliqué pour le calcul des rentes défavorise les personnes travaillant à temps partiel ou occupant plusieurs emplois, quel que soit leur genre. Il faut absolument corriger
cette inégalité de traitement entre les assurés. Nous devons également nous concentrer davantage sur notre mission principale, à savoir la fourniture de prestations à nos assurés. Les institutions de prévoyance, je le répète, ont en effet parfois l'impression que l'on attend d'elles qu'elles résolvent tous les problèmes sociopolitiques. Or, ce sont précisément ces exigences croissantes qui limitent la marge de manœuvre des caisses de pension. Cela va de la promotion de la paix dans le monde à la lutte contre le réchauffement climatique. Faisons remarquer que toutes ces exigences posées aux caisses de pension se traduisent par un accroissement des frais administratifs et donc une hausse des coûts de fonctionnement, alors qu'il y a une véritable urgence à réformer notre deuxième pilier afin de garantir la pérennité sur le long terme. Appelons cela l'urgence démographique. En ce moment, la durabilité est un mot à la mode. Toutefois, cela concerne surtout le thème de l'environnement. Dans la prévoyance professionnelle, en revanche, le rapport de charge des plus âgés vers les plus jeunes semble aussi inéluctable. Or, la prévoyance professionnelle demande une réforme orientée sur le développement durable. Le risque est grand que nous laissions à cette jeune génération des charges de plus en plus lourdes pour des prestations en diminution constante. Ce ne sont pas les caisses de pension qui sont responsables de cette mauvaise redistribution, mais les faibles taux d'intérêt et surtout l'espérance de vie qui s'accroît, combinée à un taux de conversion minimum LPP trop important. La situation n'est donc pas catastrophique aujourd'hui, mais des réformes sont nécessaires dans la prévoyance professionnelle. La réforme de la LPP, actuellement débattue à Berne, doit cependant garantir la sécurité des rentes à long terme dans le cadre du système de retraite par capitalisation. Elle doit garantir que l'avoir épargné reste pleinement acquis pour les assurés. Un processus de répartition tel que le connaît l'ABS, dans lequel l'argent de ceux qui gagnent le plus est redistribué vers ceux qui gagnent le moins, est contraire à la nature et au but du deuxième pilier. C'est pour cela que le premier pilier a été créé. La réforme doit en outre être supportable pour les employés comme pour les employeurs et facile à mettre en œuvre pour les caisses de pension. La ZIP demande au Parlement de renoncer au projet du Conseil fédéral et de le remanier dans le sens de la solution qu'elle a proposée, plus axée sur la pratique. Mesdames et messieurs, chers et chers collègues, vous l'aurez compris, cette année restera intéressante et stimulante sur le plan de la politique de la prévoyance professionnelle. Vous pouvez compter sur la ZIP. Votre association sera présente et bien présente pour défendre les caisses de pension. En attendant, je vous souhaite à toutes et à tous beaucoup de succès, mais surtout une très bonne santé. Santé qui constitue in fine notre plus précieux capital. Je me réjouis d'ores et déjà de pouvoir m'entretenir avec vous personnellement, en mode one-to-one ou en live, lors de nos manifestations traditionnelles, et ce, dans un avenir que j'espère être le plus proche possible. Merci de votre attention. Geschätzte Mitglieder, liebe Kolleginnen und Kollegen, auch wenn wir heute in einem anderen Format in ein neues Jahr starten,
wollen wir Ihnen gleichwohl die für das Vorsorgejahr 2021 relevanten Themen und Schwerpunkte aus Sicht des ASIP aufzeigen. Für den ASIP soll die Alters-, Hinterlassenen- und Invalidenvorsorge weiterhin auf 3 eigenständigen Säulen basieren. Die kapitalgedeckte, kollektive berufliche Vorsorge als zweite Säule nimmt in diesem System einen zentralen Stellenwert ein. Der ASIP fokussiert sich auf die Erhaltung, Förderung und Weiterentwicklung der beruflichen Vorsorge. Dabei ist der demografischen Entwicklung, der Flexibilisierung der Arbeitsverhältnisse, den wirtschaftlichen Veränderungen und dem Wandel der Finanzmärkte Rechnung zu tragen. 2021 stehen die folgenden vorsorgepolitischen Themen im Fokus: die BVG-Reform und bezüglich Höhe des Referenzalters die AHV 21, die Vermögensbewirtschaftung, hier besonders die ESG-Thematik, und dann auf der Leistungsseite die Vorlage Optimierung BVG und die Datenschutzbestimmungen. Nachfolgend skizziere ich einige dieser Themen. Sie finden dazu als Beilage eine Präsentation, der Sie dann weitere Details entnehmen können. Zudem weise ich Sie auch auf unsere Fachmitteilungen und weiteren Publikationen hin, die Sie alle auf unserer neuen Webseite www.asip.ch finden können. Kommen wir zur BVG-Reform. Sie haben wohl zwischenzeitlich Kenntnis genommen von der vom Bundesrat verabschiedeten Botschaft zur BVG-Reform. Der Bundesrat hält bedauerlicherweise am Sozialpartnerkompromiss fest, obwohl dieser in der Vernehmlassung von den bürgerlichen Parteien, wichtigen Verbänden sowie auch von einzelnen Arbeitnehmer- und Arbeitgeberorganisationen klar abgelehnt wurde. Wir haben kein Verständnis dafür, dass der Bundesrat weiterhin am pauschalen Rentenzuschlag festhält und damit massive Mehrkosten in Kauf nimmt und die Umverteilung aus- statt abbaut. Dies umso mehr, als ein auf dem ASIP-Vorschlag basierender, von vielen Akteuren geteilter Lösungsweg vorliegt. Dieser verbessert die Situation der Versicherten mit tiefen Löhnen und der Teilzeitangestellten. Oft handelt es sich dabei um Frauen, und zwar zu tieferen Kosten als bei der bundesrätlichen Variante. Vor dem Hintergrund des veränderten gesellschaftlichen Umfeldes mit Zunahme der Teilzeitarbeit und Personen mit mehreren Arbeitsverhältnissen ist nämlich eine Senkung des Koordinationsabzuges sozialpolitisch sinnvoll. Unser Vorschlag stellt, entgegen den Aussagen des Bundesrates, ebenfalls sicher, dass das Rentenniveau trotz Senkung des BVG-Mindestumwandlungssatzes auf 6% erhalten bleibt. Für eine Übergangsphase von 10 Jahren ab Inkrafttreten der Vorlage schlagen wir für alle Neupensionierten eine prozentuale Erhöhung des BVG-Altersguthabens vor. Diese Erhöhung soll von der einzelnen Pensionskasse finanziert werden, indem die dafür bereits getätigten Rückstellungen zugunsten der betroffenen Versicherten aufgelöst werden. Mit diesem Vorschlag kann die obligatorische berufliche Mindestvorsorge zeitnah, fair und kostengünstig überarbeitet werden. Zur Sicherung des Rentenniveaus müssen zudem auch keine Gewinne der Nationalbank oder andere Bundesmittel verwendet werden. Der ASIP nimmt die Verantwortung für das Gesamtsystem wahr und stärkt die Widerstandsfähigkeit der betroffenen Kassen. In diesem Sinn sollte das Parlament die eingebrachten Vorschläge zur Sicherung des Rentenniveaus für die Übergangsgeneration, die kurz vor der Pensionierung steht, eingehend prüfen. Vor allem fordert der ASIP, dass die Politik sich nicht länger weigert, die bei den Pensionskassen bereits vorhandenen und aufgrund rechtlicher Vorgaben extra für einen solchen Fall gebildeten Rückstellungen für die Kompensation der Übergangsgeneration einzusetzen. Wir bleiben dran. In den kommenden Monaten beginnen die Beratungen in der zuständigen Kommission des Parlaments. Kommen wir zur Vermögensbewirtschaftung. Der ASIP betont immer wieder, dass neben Anpassungen auf der Verpflichtungsseite auch die Bedeutung des dritten Beitragszahlers, der Vermögenserträge, nicht unterschätzt werden darf. Dafür braucht es aber keine Regulierung und wohlmeinende moralische Belehrungen seitens der Politik oder anderer Akteure.
Die Anlagepolitik ist und bleibt Sache der paritätischen Organe. Gesetzgeber und Aufsichtsbehörden sollten sich daher bezüglich Regulierung der Vermögensbewirtschaftung Zurückhaltung auferlegen. Im Fokus steht aktuell die ESG-Thematik. Die Pensionskassen sind sich der Problematik und Risiken bewusst und auf dem Weg zu einer nachhaltigen, ESG-orientierten Anlagepolitik gut unterwegs. Dies ist das Ergebnis einer Umfrage unter den Mitgliedern des ASIP. Der Verband stellt positiv fest, dass die Zahl der Pensionskassen, die ESG-Kriterien in ihrem Anlageprozess berücksichtigen, stetig zunimmt. Die Ergebnisse der Umfrage belegen deutlich, dass die Pensionskassen aus Eigeninitiative Umwelt-, Sozial- und Corporate Governance Aspekte berücksichtigen. Wie Pensionskassen diesen Risiken im Rahmen des Anlageprozesses konkret Rechnung tragen, steht aber immer in der Verantwortung der obersten Führungsorgane. Die Forderungen nach weiterer Regulierung sind daher nicht zielführend. Wir bleiben auch hier dran und zeigen der Politik sowie weiteren involvierten Kreisen auf, was die Pensionskassen bereits beschlossen haben und umsetzen werden. Zur Leistungsseite. Unter dem Titel Modernisierung der Aufsicht in der ersten Säule und Optimierung in der zweiten Säule der Alters-, Hinterlassenen- und Invalidenvorsorge berät das Parlament demnächst eine weitere Vorlage. Im Fokus stehen Bestimmungen zur Übernahme von Rentnerbeständen und zur Entschädigung von Vermittlungstätigkeiten. Der ASIP unterstützt die vorgeschlagenen Regelungen. Die Datenschutzgesetzgebung schließlich wirft bereits ihre Schatten voraus. Aktuell werden die Verordnungsbestimmungen erarbeitet. Das Gesetz dürfte auf den 1. Januar 2022 in Kraft treten. Wir werden Sie zeitnah über die Auswirkungen auf die Pensionskassen und die notwendigen Anpassungen informieren. Geschätzte Kolleginnen und Kollegen, die Arbeit geht Ihnen und uns auch 2021 nicht aus. Wir sind alle zusammen stark gefordert. Nicht zuletzt auch angesichts der Tatsache, dass uns die Corona-Pandemie mit ihren tiefgreifenden Auswirkungen auf das soziale, wirtschaftliche und politische Leben fest im Griff hat. Nicht zu unterschätzen sind die mittelfristigen Folgen der globalen Covid-19-Pandemie auf die Realwirtschaft, die betroffenen Firmen und auch die Menschen. In diesem Umfeld nehmen Sie alle Ihre Verantwortung wahr. Die berufliche Vorsorge stellt nach wie vor ein stabiles und funktionsfähiges System dar. Unsere Branche muss aber immer wieder die Vorteile der kapitalgedeckten beruflichen Vorsorge ohne Umverteilungseffekte aufzeigen. Und sie muss den Tatbeweis erbringen, dass die berufliche Vorsorge auch weiterhin ein Erfolgsmodell für die Versicherten ist. Wir zählen auch im neuen Jahr auf Ihre Unterstützung und danken Ihnen dafür. In diesem Sinn wünscht Ihnen das gesamte ASIP-Team ein glückliches, gesundes und erfolgreiches Vorsorgejahr 2021. Wir freuen uns auf den direkten Austausch mit Ihnen. Auf diesem Weg ein Prosit auf das neue Vorsorgejahr. Besten Dank. Chers collègues, je vous souhaite encore une fois une très bonne année et surtout une bonne santé. Tanti auguri per un anno migliore in ogni senso e tanta salute. Santé et bonne année. Ich wünsche euch allen ein gutes neues Jahr. Wir wünschen Ihnen alles Gute für das neue Jahr. Bleiben Sie gesund.